Дьиэ кэргэн аҕа баһылыга оҕотун көрөр уоппускаҕа барыан сөбүн туһунан сокуон 2007 сыллаахха ылыллан турар. Ол эрээри үлэҕэ уонна социальнай сыһыаҥҥа Россиятааҕы киин көҕүлээһининэн уларытыылары киллэриэхтэрин баҕараллар сиһилии кэлэр сюжекка. Үлэ кодексын 256 ыстатыйатыгар сурулларынан, аҕа киһи кырачаан оҕотун көрөөрү уоппуска ылар толору бырааптаах. Өскөтүн аҕа үлэлии сылдьан быстах кэмҥэ тохтообут буоллаҕына, киниэхэ ананар пособие 19 008 мөһөөхтөн үрдээбэт. Ыйдааҕы төлөбүр социальнай страхование фондатын нөҥүө ааһар. Арай эр киһи үлэтэ суох эбэтэр тэрилтэтэ сабыллан уурайбыт, биитэр күнүскү үөрэх студена буоллаҕына, социальнай харалта управлениетын нөҥүө пособиены ылар. Маныаха төлөбүрү биэрии икки сүрүн условиялаах. Ол курдук, холобура, пособиены оҕо балтараа сааһын туолбутун кэнниттэн 6 ый буолан баран, холобура, заявление анатарга биэрбит буоллахтарына, бу пособие кыайан анаммат. Ол курдук ити федеральный законодатель бэйэтэ оннук условия туран турар. Аны үлэтэ суох буолууга пособие эбэтэр нуучалытынан пособие по безработице диэн холобура ылар буоллахтарына, бу пособие эмиэ төлөммөт. Россияҕа маннык сокуон 2007 сыллаахха бигэргэммит буоллаҕына, атын дойдуларга балай эмэ ырааппыт. Холобур, Швецияҕа олоххо киирбитэ 42 сыл буолла. Өссө 16 ыйдаах декретнэй уоппуска бүтүн дьиэ кэргэҥҥэ бэриллэр. Уопсайынан, психологтар этэллэринэн, оҕону иитиигэ ийэ-аҕа тус-туһунан тыыны иҥэрэллэр. Ийэ киһи сүнньүнэн аһыныгас, амарах, тулуурдаах буоларга иитэр, онтон аҕа киһи Сыал туруорунарга саамай аҕа үөрэтэр холобура ону ситиһэргэ. Потом былана эппиэтинэһи ыларга кини холобура наһаа элбэҕи биэрэр биһиэхэ. Ханнык эрэ кытаанах өйдөбүллэргэ эмиэ аҕа биэрэр холобура. Кырачаан киһини ким көрөн уоппускаҕа олоруохтааҕын биллэн туран төрөппүттэр бэйэлэрэ быһаараллар. Арай кэлиҥҥи кэмҥэ дьон-сэргэ санаата эр киһи оҕо көрөр уоппускаҕа барыахтаах диэҥҥэ иэҕиллэр. Ол туох түмүгү биэриэҕэй диэҥҥэ, бастатан туран, демография тупсарыгар төһүү буолар. Ону тэҥэ үлэ быраабыгар дьайыан сөп. Маныаха биһиги дьон санаатын туоһуластыбыт. Урут-уруккаттан эр киһи бэйэтин дьиэтин, дьиэ кэргэнин хааччыйар, иитэр, аһатар. Онтон ийэ маннык оҕото быдан сыстыгас буолан ийэтин аттыгар улаатар ордук дии саныыбын. Тараһа булу. Билин барыһын биир кэтэҥҥэ дьалла буолахпыт. Хайдах эр киһи уонна чүчигэннэр улахан арахсыбаттар буолах. Ийэ элбэх хамнастаах, аҕата үлэтэ суох олорор буоллаҕына, дьэ аҕа декретнэй отпуска барыы холобура ийэ үлэлиирэ ордук буоллаҕына көмөлтө. Билигин үлэҕэ итиэннэ социальнай сыһыаҥҥа Россиятааҕы киин ити боппуруоһу көтөҕөн кэккэ этиини киллэрэр. Ол иһигэр оҕо көрөр уоппусканы үс болдьоххо араарыахха сөп дииллэр. Бастаан утаа ийэ ылар, ол кэннэ аҕа уоппускаҕа барар, онтон үһүс чааһын иккиэннэриттэн биирдэстэрэ туһанар. Дьэ итинник уларыйыыттан төһөтө олоххо киириэҕин күн-дьыл көрдөрүөҕэ. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.